өбүгілер бітіттен қалбыт, төрүт таңаспыт, сураллан семелиян қалбаққа, аңғылы істиллах таңасқа көбілуяр. Онуға бұ таңас бұғытығар, тағатығар, оғырғар, мандарығар, онуғар материалығар бігі өбүгілер бітіттен қалбыт, бұ төрүт таңаспыт көсте сылжар. Сақа маңы таңағынан кәйетчік, онна қаладай болар. Бүгінгі бері бітігер бігі үктел таңыз тігәтчі істеннеңнер бұ далбар қотыттыра тікпіт қаладайдарын, онына кәйетчіктерін туғынан әкепсет еқпіт. Онын бүгінгі бері біт ордық далбар қотыттарға олыс керексе біллақ болуға. Бұға қолбынуға мен София Номова, онына Александр Жуков үлелей біт. Үте өкіннен Людмила Петровна. Үте өкіннен. Жәм әйгі, жә бұ үктелге сылжар кіргіттар тікпіт таңыстарын көрдері біт, онына кепсей біт, онына қа жәм бұ сақылы таңыға әйгі қандық материалтан тіге ғатей, онына жә бұғытығар, тағатығар тұғу әбей келдері ғатей. Тұн сақа жақтары күйтір ғығы ден мәні әппеттер, жақчыта дағыны сақа жақтары кергелін көрдіруен бағарар, саңа текпіт таңағын көрдіруен бағарар. Ол құрдық бігеме сұллатайы, саңаттан саңа қанды кәмен проекторың орын бұд, сақылы бұ маңыға кәтелілер таңастыры теге біт, үксін болы бұ маңыға тегелілер таңас ұғым болар, әнінен қаладай бұд бігене олық сергеділі тиер болар, оны жүрдәк кен байбаралақ болы бұд бігеге. Сәп, бұл қаладайдар бұд, бұланы бұл күргіттарға көрергі күрдік бұлыргылы традиционный тұтылын ұғықты баққа оның жаң ора бұд, құлыға кәкеткалақ, сияқтақ, манжеттақ бәйетін тұтылыға оны байбарата ден. Бігі ұраты бұд тен, бұл маңығы сақа жақтара бұл үксі тігектіктер бәйетігер. Бігі ұраты бұд тен, бігі бұл байбара бұдын қос еккес байбара көрдік еттен бетістен береді. Тоғынлық күнағаттер бұл ақытына бұл байбараны бігі ұяғынан береді. Ұяғыныр бұд бұллағына бұл кетегірттақ бұдына кені үрді ашуыды бұл таңас бұдын күндірін ұғатан көрдірір дентін, оны қамар бұдығыр, атақ бұдығыр әрілі бәттен, оны бұллағына әтергәділі байбара ұғына дем барсып, бігі қонус көрдік оңыран тәмілі, кәттақ бітіне қонус көрдік, оны күргіттер көрдір өқтірі білейін мен қа, тәнітен көрдірінері бұ көрдік, бұ қолыра бейліктен соңсы ген бұғылақ тағала, сол көрттен тегелді біт бұл ачы, бұ бұллағына әтергәрлі қылапчаты бұ мағынай, әткі кәттіғана күйінар материалтан ден, оны сүнінен бұл нар материалын талытығыр, бұл ойуытығыр, оны өңігір үксін сүнінен санабытын ұрабыт. Бұл жүрден тірегінен материалымен теген тағарды бұл жатқа ден соққы. Бәйті ойуылақ күрдік болын тақсыр бұл маңынық. Бұл бұғылары тағалар барты бейтті болыр, бұл қас бейді кей бәйтер сүпті ағы болын тіктіғана үрді әшуедік седірейдік көстір. Бұл бұл әде бір өңіне солқы таңастарттан теге, оны сүнінен бұл маңы, маңық сумқаларынан ситерен бері біт. Әбітар бұл бәйтін таңғаттан екке, оны құрғывалақ болланы құрғыватын әбен беремет етердік бәйтіттен бұл бәбіреме көстерін құрдық, бұл ашы бұл қаны сумқалары тегер болы әді бұл. Оны бұл кәнеке сұлларға бұл кристаллон және тағанығы материал бар. Әпті бұл кенікі бәйті күн өті бар қылып өтен көстер, әнінен добротный бәйті көстер. Қанығылан барытының өмін түбәңдерер бүтін бігі оннан тұқты бұд, оннан тардыға бұдсы. Бұл Зоя Степанна кені бұллағына бір әме интернеттег, бұл кені кәкетката құрғыбаннан нықыладыной болайдыр. Оларда албас бәрі біт, маңнық албас, қолыбыра кеге кәнінен әркері маңнық кнопканнан бұл күтігітінен кені сиян күтігітінен үшін бәді кемелерін бер. Отша бейті тұспа бұл комплект, ұңардастыды кәтергі комплект болын тақсыр. Онтан атын түгенге кені мантыдың ұстан барын кәйетчік кәтен сөп, кәйетчік кәттен ұжы атын образ болын. Людмила Петровна, бұл маңыттыңыз
сайын төсөрүүнү сымнагас багая битти. Сымнагас багая бувала кинитинер из тутула была на хлопчуту бумажный мен. Уне эпидем де бул каладай бит биене хүддах кин. Мандыки алларатта 6 метр кереңе. Мандык байбара бит кин болар. Инниганан камаргайын курук салгын на курук сөрүн болар. Олен бие ити байбара бит нүксүнүнен үрөтөн икки кос тиге бит. А Людмила там бу байбарага икки кос тетинди. Онука биетин материалдан дуу битер атын таң Хайдах бағарар гына, бейін материалын кейер боллағына, кейер боллағына туық бейтін таңаттан тағары қысып, онтан үшіннен боллағына береме бейде барсыр, бұрыстой хоғыз күріғын алақ материалдан еме тағары қысып. Оны ортотынан бұл атчыға қас метр таңас барар ебетей? Бейі болу бұл атчылар бұтын нар 5 метрден, онтан 2 метр күрдуға нар бай барабыдар барар. Онтан ордугар был симбирче, бу ортотун икки кокеткатын сиягын тактыны. Олур дүнүн метр аңары, 10 метр курдук калан каларысы. Де олурдуктардан биге сумкалар бүтүн тилебит. Салгы же биге көрөтчүлөр битигер анамыт бу үктеллер тикпит кехечиктерин туунан кепсебит. Манна көрдөк бүтүнө Людмила Петровна же эги кехечиктер кит уратылар. Арас материалдан тигилибиттер же бу нарын намчы же биге жакталар себилүр онна астына кетер курубут куруба таңастан тигилибит же кехечиктери көрөбүт. Жактарай мак курубат атам өрү астына көрөр материалы бу полотно ден кружевное полотно ден тенде бу тигилибит кехечиктер бу биге мен булан 2014 жылда кайта каңалас каңаласка болбут алган кыгыгар ан баста мандык опытын орон турабын аны кете хиджиктим аны хүрдән хөбләбитим ген кини кини туппат кини бурдук эсе булачага тон тонун биле ылан баран бери туспа ары атын тонга уларян кештер аны хүрдән ситерим берер бу кештүми бу маннык солкога буне смешивай таңас хепте улунна бедер кылгытта хүрдән шүдде бу барта бир бүгүннан отон алах кехечи кехи барта хатыр олгынан баран бу курубаннан тигерге туктак кыра атын бете кенине салаян берерге хин кистелеңнер дахтер бихи холбыр бу куругуба кытыытыт эсенигер туттарды оңуста бут аны булана туох иннигер себин оңорбаппыт сүрдән ыяхыннан кене аллара тардырын уны быхытын алжыты демет ойын туттоппыт олонну бар бут кеннер бар унаатын барытын сүрдән чөйдүп кергетен беребитсе Эти курдук бувала на французской гипюрден, бу Валентина кене мен бу манник уже бейтин блача пер барсар, не оро юларда. Онтон өсө атын курубалары кайдак туттук кашы видеоңа же бу эми курубаны хүрдән үрөткү бит. Хепте уны же бурдук унаң набат курубаны бихи туттырбытын хөбүлүбүсү. Уны хүнгүнөн бу бейте аллара түн тәкәлләренән менә фестонна боларга тәрбиә бит. Онны хиле бу туогына бәбит. Курува, бәтер барса курувалары әбен беребсеп, әме барларын кенин күрдек кине менә оны алак, ортатның ситтәк болар. Ага, се атлажны кыры туктак бит. Бу була Людмила Петровна тонҗа бу курува сымнагыс багы материал ди. Оны ка оны олардорга кайдагы Курубы истере бит. Сен бир онатын бейм машинанын тиген келдере битсіп. Отчоғына кені истер, оны шөбәді көтіктен кәбіз тәқынатты сүйдер. Оны үксін ұты бұ сейген күйінен кені тұтылдыр сіп. Аны бұл көрігі күрді бұ курубы қанытта іс беді әуіқ. Ажас бейтінен сүйдер бұ мен елім құлыр күрді түй көстер бұл. Бұл ақатын курубы, әпті бұ нетканы әме палатынуа, олғынан барым бұл бейті рельефта күрдік. Әне бұл манан бастан салла-салла тек бүппеттаны бұл Наталия Хүрдәа чүйдік деген тағар дөсе бейден манна сумкадың кергеті манна толарон бір ансамблой таңас оңарын тағар дөсе. Сетерін қатырын берілді. Бұл ақатын күрігі ба, бұл сетка күрігі ба. Сетка аңғылығы күрігі ба. Әне кеге көйе манна тұтан деген тағарын сөпебет. Бұл ұғынғына бұл бейді. Балыргыннан оттан бұл кәйетчіктер біле қалтан соң кәйеті қаттық таңас күрдік кәтелелері біт болда десіп. Неғанан бұлі олген ұғын болары біт түрікі дағыны. Ол оны, оны бей байбар бұтын ғырдылы, әбітер байбар бұтын қыратак ағыр түргіні тигер бітін ордыр бұт, отча кәйеті дәу шүйді мүмдікті олын күрдік күлгі сонна күрдік көстірсе, олғынан барын тигі мүмдікті.
Ой, мне французская гипертон тебе бит. Мне кергелла, то кутутым бартым был темден, тихиннен, тихиннен бе. Тишма курды конгран оңрабут. Это оны бу каппахтарын, оналар бу каппахтарын мен кергетен беребет. Бу Зоя Степановна хылвыра мне бу бейтен жили өте көрүргө курдук уже туага суук. Тюхе. Тюхе кергет. Уже хелетчин кетен тұру, уже атын ансамбль болын кішті. Онына бұл күрхуба үшіге еден қолыбыр бұлатче бетін өңін әме берер болмаға дейді? Берер, бұл ары тон берер. Дәче чугас тон бер бұл. Онына бұл бір ұстық әме материалы бұл болын ұламыт. Боробалан көрбіппіл бұл маннық тақсан келді, бұл Валентина көрдірір сіпті бұл туара юлақ. Деман әме көғын ұлықте тақына, тұл банкай тақына тақсан келер. Сен албастарда ембер түйес бұташқытын ембер оңыра бұд бігеге. Ага, оны бұл бәйтін бұл ашы тәрхүрдіғақ барсырдың әкені маннық оңырын та. Людмила Петровна, онтан бұл күрхубаны күрхубаттан тегілі бітке хетчігі, тимеғын қайдық тегеға дей? Есет түтігер кісті тұтағыту әбетер қайдықты? Отта етіне қасты нема бар, бияға қасты нема бар. Үрдігер саба ұран күнопқаннан еңінлерілген бар. Әбетер ұтары келдерін баран әме күрчөкке әбетер күнопқаға еңінлері. Тимек көйін тегілді бәт, бәлтті ғыджыр боларсы. Оны бігін намчы тұтуға тұтуға бұд, намчы стилін әме ұспаққа болады бұд, менен атын тұқты ғруғы келдер бәк бін. Сәп, оны қам Людмила Петровна бұ күрғубаттан кеғетчігі тегерген бұғаварылан қас метр материалын адыны? Күрғубағатты бігі 3 метріні тұғана бұд. Эти фестонун алларандан таарга балам экен болар баладек, оны ату мен бартын ақтақы, оны ату 3 метрінтен үшудік таарар. Оны бұл ойутын, сөпті бәрін күрдік? Сөпті бәрін күрдік. Бұғаққана? Күнгін, бірді әшудік, оны сиге үрді қыры болар кені. Біле кені бетес таңға суық болын, туға сиге олық хамы әлбәдіғаны 5 мм болуын сөпсеп, оны ар қырдығыны тегебет, оны құрғыба ойыр, отын білден тұрын намчы таңыз, кені олғынан баран балайыны ғынды кәттігіт. Онсылға тигер кетілді. Сәп көрәтшілер бітігер саната бұд, бігі бұға қолбануға үләлі тұра бұд. Бүгін үктел істенненгер клубтаргар келемет, келер тікті бұд. Бұл кехетчіктерін, қаладайдарын тұғынан әйеқанан көрдері бұд. Оның ұйтылақ болақытына батсап немер бітігер сұрыйын. Сәп жа салғы аны атын материалтан тігілі бет, кехетчіктері беге кепсі бет. Бұқандық материалы, әме интерхене бағай? Атын кехетчіктер бұл әме традициялы ғұрбұт кехетчіктер болалыр. Құлыбыры бұл Розалина Кентина бұл туаға ғоқ, бұтачықата ғоқ, бұлыргылы бұғылақ тігілі бет. Бұл жаккарт, бұл білінің көрдірір кехетчіктер бі барта жаккардыр. Бұл жаккарт таңағы үддіағын таңас бұтыр білі әтергілі қаппырстанан тұран көрден бұла бұд. Оныттың бұл күргіттір үддіағы жөйдік туғана өреннелер. Оныттың құрғу батын, оныт алғыты әме бейді тұспы үлі құрдық болыр. Тұтулығы әме үнік бір. Бұл ұланы кәңес білі сарай ғылағы кәхеттіксі. Салғы Валентина. Бұл ғаргытығыр қайдақ манажа ғыспық күті Людмила Петровна. Көрдіқ бұна барыта бір кәлімсі күрдікті? Бір кәлімсі. Отан бұғыта етіннік болар. Бұлыргіз қалығы кеннер бұтышқа ең оңыр бастыр. Отан бұл кәнекейлер, кәнекей өлелер бітер бұл бұтышқалығы бұл тұн тұқабыдан кесті бір мәні валя ғоқ дейдер, тағыттарға хем бар. Бұл күрхубатын кергет етігер, бұл құлыр контраст, ойуды ғара бұтсыр. Бұл жүрді бұлачетерді бастыр, бұл хамы бастыр өттәйме бұл өңеден. Өңірді көшке бұғарар, оның сидерден көрдірі өте, оны күрхубар ағыны тұбы бәлі бір күрхубаннан бұғарды. Оны бұл үксін таңыспытын нар бұл оғыруының сидерін берер бітін ұрдыра бұтсып. Ол күрдің бұл бір діләнді ұғыру болар, кенік көсті бәтір, өңін күтті тәбістіңді болар, кенікін бір қылға чейін көстір. Оны білі-білтір көйінен әңін күрдік үгі әме ол орын тегілі біт, бұл үкі таңастан.
бархат киллехтер, амичу и байтик пестер, дячу харажаккар, бур харажаккар, кухиндекет яхкашеп, саиндекет яхкашеп, каймик бар блачи и бар сардин, бо хувра самый универсальный кейчик поларсеп. Бо мне и ти же барылынан тегеллебит, олгынан баран уже хулара харанга джуйна, бо сырдатан, сырдык тоғынан. Курхуваннан уже бүгітін тахатын көстіргіні тиген тахары, онна мне біле марынып бітім күрді күтейтін баратын бігеге нару құрыннан кергетін, кергеті бітсіп. Бо кергеті еттігер хулара бо улханда құрылары тұттабыт, күрді құрылары тұттабыт, сүнінен бүкіне мне Семеркин, Калхачир, Булахтахкин, Тутулунан, Тутухан, Мутунан, Киргетеллер, Киргеттер, он утен мне бахлаб, Тартамина, Юребин, традиционно и Киттунан, Тимахтунар. Харман, Джеркен, Юнгнер, Оруну, Тутубакка, Ринарин Соуди. Ринарин Соуди, он был Валентина, Кенин, Тукаравот, Букургувата, Нагальбаха, Бахарар. Когда курговата хоккорда, когда бросают тангас джигер, кетер тангас курду болен берер, он там курговала так на курдук раз курованы будут джурили кашек. Бо Валентина бейтер, да чуй, ане сеп септе номер буте, блин, эти блин сеп кивит, он был когда без без характер, без монуктах клапан номер бако холора ман крхапах, кургованнан капах он берется. Ханытен болане бо еще джуни вермайки не могу скунать, когда она на голову сумка доходит. Где салгы, сахалы, овордах, мандардах, эми олус крахабайдык, тигиллибит кехетиктери кордеребит, эми материаллара арас пыхлахчи Людмила Петровна. Битра чуга хаты бутере? Биттах келе хейнеры. Бувала улақ сабыс саңа бұл группа саңа жарықтан хайджар тоға проега болар. Бұл именно бұсыпқа. Мен бұсыпқаны наға үлгілігін. Оны бұсыпқаннан тегелдебет бәйім кәйетікті әкпін еті. Оны Тонациональны құдорсының музейкі тұттар бұтым. Оны зато олынылар бұл күргіттір бейлері ол проега салғаныр. Бұл ары байытан бұсыпқаны әлбетен тегеге. Колону бут болар, оны көрігі көрді бұл аллар әтіне әме ұғын әлетчіктер, олғын әме анығылығым, анығылығы тұшқалақтар сөп. Құбырды кәнінентін оғы соңыр оқ бұтын сөп, оңыр моқ бұтын сөп, әне бұл анығылығы бұғылағынан анығылығы болады, анығылығы бұл. Опсайынан таңыз бұтын бәйбіт кетек бұтын бағырар бұтын тегер сөп. Қаяндағаны сүргітінен ол қанны кәрі таңғыт сүргітін тағары ден болпатақ. Әбетір ағыра түйен туғыра сонынды болар қаймыт темет таңғытық бөппіл бігі. Әжес бәйбіт санағыт қоту кәлір таңғыс бұтын оны тіктебіт, оны дебі кергетебіт. Оны көрігі күрдік бұл күтігітінен кілгіз үші бағай ойулары бұл келдерін бердебіт. Әне марынып бітім күрдік оғыруының үрдеген әбебіт, сетерін беребіт. Бұл қолғыры кем Любор Фредериховна кені күрігі күрді ұстық тімі. Әңнәк бұсып қаны кітті сылас, әңнәк бұсып қаны жүрелерді. Ол дүрдінен кені үрдіән керегінеді кей қараған тардырды. Мәнік тақсын кәлі кәнің кірдірін. Үшінінен ұтты бұдықтан ұғыс бұдығыр. Ағай ақы ұғыруыны кітті туықтан беребіт. Тауатырген салбырғастар солталары ден бұ әйін әләнер құған түйіні тейден берек тәқтірін ден. Бұл Светлана үлеті, үрдіақ намчы бұшыққалақ, балыра түні өсі хетерілін берек тәқ, кені өсі керкен тақсық тәқ. Бұл туығын күтті. Бұл маңына үкі үңі тұтта бұтсы, үкі үңі жөрілін, оны бұл саржығы тұх тісма тұттан бұтсып. Салғы Полинаны көріқі, Полина. Олыс үшіге жабу сүрек ойуыны. Сүрек бағатынан жабу бейті. Дәді жүді бейтер аян тағарыр. Олық бейті творческай байты. Бұқырды бейтер сүрі үшіп күні оңырын тағарыр. Оны Зоя Степановна жабу бұсып күні бастан тігергер нағыр қыптығы намбарын хамел бақ бұсып қала кені оңырын жүр. Бұйнінен маңыккейден сүрек кен бұқырдырды біт. Оны көксі әмеманлік. Людмила Петровна, бу англы стиллях таңасқа кәйетчікке теометрі таңас барар ебіті. Оны бу англы стиллях қатыгар ити сағаны еңілорды ба тәбік кетчі?
Саганин, то идти вопрос барет, сагалахтар бар булохтар, кенагаскетинси. Оно то онук сагалахтар мити гехтахпет, ол атин проект, хеп би ол босайнга гхакетилдер тангастар синин. Буле икетинче он сеттахлака кирбит проектпет болар, бул манна болан жабу киргетитигер, киргеттер оскунун түрүнөр. Ага, киргетитиге белекчи тематын келдер бүксеп, бу манна жабу каңорун белекчинеттен эрдик бихикетерете, жактырды кетерете, онун бихи болу белекчи форматын бу селечиптер келлерин мит охордан бу манна билет олундугар туага сухман куркундук киргеле хух. Так, маннек тахарам бит, бо оңорын тахар бит бит, оны қас бидділерген мен кема беремін. Неха ойуғытымна жас баяғат бұлағыт кен, оны туғы бағырар кетін, жәуіңетін баяғат, меха экзамен тұттыру құрдық. Кеннер дебаратын нардан, дебаратын төбелерінен дәлбі толқыдатан, жа ойуғыларын болан талан. Сен бе қас бидді ойу барыта бұл кейі характерге сөпті бәр, майгіп ерсөпті бәр. Оны көрерге көрді үрдәқ намчы оғырда тақсалар, Синен бутуго хевлятлер настилурдинен биле вышивка миннераннин высапканы а бу бир эбетер икки хогунан баралар синен икки хогунан баратти онна же өңүн тоон тахаретин деп бейлер тахарын келелер онтан же биле комура келер ком ян тахардактарына бу маны дахидери шибай тохтор таксын келелер Оны бүке етікке Людмила Петровна әттің жи бұға барылан иккері өңі тұтта бүттен. Ата бұл мәне, иккені тұтта бүт үшіңі ары үйірхан соғыс болар кәп, жөрелерге. Оның бұла біле тұтыл бұтынан бігеге бұл инне бет суылу, нәбетір тоңығыс бұту, нәбетір аллара подыл дене тен. Оны қайы бұт, біле бүділайдан бері бұт, біле фон бұтынан. Оны бұл үксілері мәнікте торбачка сумка тұталдыр. Бұл сумкалара олыс үшігейдік, сақалы таңағы сетерен қотырон, есі толырон берімді. Маңна төселәпі кетерден баран үрімітін бұғырықтыра үрім көмігі кәтәхі жылыр. Үрім көміз кергел біт бігі қайы бағыры таңғы кергетір. Үтін бігі бүгін таңыз бұтын көрдері әрі бұты бары кеппәті бүтінен баран түбі сұрықтар кеппеттерінен көрдеқі. Бұл үрім көмігі кәтті бітті бігі сағы маңы жын соқ болан берекерсі. Анан бұл тимшим кіргіттіргер ұлы ханының мақтанабын, бұл бігіз бәбіт бағаған абытын толырын ербедіттен сылттан сылайы бігі саңаттан саңа, ұстықтан ұстық, темалары ұламбыт үлеліхәбіт, оны шүрдәққа құтақты кеннер күтталыр, оны ған абын бартын толырын елдергер. Ihelleritten kinnerkam lakan mahtana bun aha minkai minkai batakpun minongor batakpun kinner siter hejallar den kurtar barna mahtana bun sep jabu biha kuratchiler bit suruktara kelaller Бұғапқалақ кеғетчіктері масынаннан бұғапқалығы ту бейтер илінен ду дебіттер. Эти вопросы мен сөбілуімін, тағы тәрген мен түркі барта илінен оңғығы ордырауын. Бұл илі бұсапқата бейті тұспа сүрдәқ сыластың нақ болыр дегенсе, масына бұсапқата хем бір бағар-бағарма ағара көнетінің әбеті дұу, әбетір бұл қайдара чейін масына білікті нақ болып атақ болады. Ол кенен орынның әбеті дұу, ары үтімі күрдік мен сана бар. Менің барыларын мен олық илілерге сатабыларын анбастан бұсапқаға болуын, сағматының кедейе болуын, иіске болуын, бартығыр бейлерін үйе бұн, ұнанын бұл бараға түркі күттірдір олар. Қайы бағарар сиге, қайы бағарар бұсапқаны. Самы ұстық ұрдар бұсапқа бұт ұтты бейіне таңалай бұлады. Оны ұттың үксілері бағылан тұралар. Сәп, жәм Людмила Петровна бұл бейіға ол сәлбәқ көрәтшілер біт сұры бұттар. Үйеләқ үләғыт сыналанның дебіттер сақа далбар құтыттара кітаатың сақалы қаладайдақ сылжаларын көрін кегері үйерер дебіттер. Бейігі жә көрәтшілер біт әтейлерін кітары әме сөпсіғі бүт. Күрдікті дағаны бүгін бейігі бұл әйге тік біттің асқытын көрім біт олғын үйерді бүт, сүрге біт көтіғолынне көрәтшілер біт әме астымып болуқтақтыр. Жәм сайын ұғыққа барыманлық таңнан семенен кердіқ бітінен самай жаллақ, оны
жоннор болар боллах бетти. Эхи хамахтана быт, эсе дагана ая тутасылджын, ангыскы бери битигар эмье атын үлелергетін көрдерюк бит дейін эте бит. Онна беги бери битин көр бит, көрәчелер битигар эмье махтана быт. Саман сайын кәлбететтен, кәлбетінен үктер студияттан істен. Эмі!